Pamiarsa, nyanggra pamargin Pilkada serentak Bali warsane mangkin, Ketua DPD LVRI Bali, I Gusti Bagus Saputra ngaptiang, pamimpin Bali ring galah pungkuran sida ngicenin kasukertan majeng krama Bali. Pamimpin Bali mangdane sida dados tetulad, patriotik, ksatria, tur satya wacana. Ketua DPD LVRI Bali, I Gusti Bagus Saputra maosang, nyanggra pamargin Pilkada warsa 2024 sane pacang kaanggen galah milih pamimpin Bali, Bali muatang pamimpin sane visioner, dedikasi tinggi, tur sayuwakti miwah satya wesana. Mawinan Bali ring galahe mangkin akeh nampenin pikobet sane ngawinang Bali muatang pamimpin sane purun antuk nindihin gumi Bali. Bali sane ajeg malarapan adat istiadat miwah agamanyane patut kalestariang ring sajeroning ngrajegang Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sampunang kantos akeh wenten krama tuara ring Bali, pendidikan sane mael, arga pabuat pokok sane dahat nincap. Punika taler wilangan pengangguran sane sayan maweweh, pamimpin Bali mangdane sida ngutamayang kepentingan rakyat. Korupsi taler sampun nglahlah kantos ring panta desa. Narkoba sampun ngranjing ring pedesanan. Pamimpin Bali mangda digelis mapanampen. Pamimpin mangda dados tetulad, patriotik, ksatria miwah satya wesana. Pemimpin yang diperlukan untuk Bali ialah pemimpin yang visioner, yang memiliki dedikasi yang tinggi, yang betul-betul melaksanakan sumpahnya. Karena Bali ini sekarang banyak masalah, sangat kompleks dan complicated. Masalahnya multidimensional, maka diperlukan pemimpin-pemimpin yang berani nindihin Bali ini. Korupsi sekarang ini sudah, apa, masuk ke desa-desa, narkoba dan sebagainya itu segera diberantas. Pemimpin harus jadi teladan, pemimpin harus patriotik, pemimpin harus bersifat kesatria, jujur dan menepati janji. Janji sebagaimana yang tercantum dalam sumpahnya. Harus takut sama Tuhan, takut sama karma pala. Ya, jangan berbuat sesuatu yang sewenang-wenang. Saputra, Bali TV.